Keboni bagui kaham ke siyawui bunyi kok bai neng hamya nita songdi mokol bai thangnu gya sa kebeng mungni tui kotoro kologui tongkha hinui bkhata baidi kaito no puitu khaidi kaito no tui kotorni tui sanai eba no tui kotoro yoknani phandonai angmao je phorokno khorokni borokno poguita thangdi 1 number je borokno no kosto rowai bung rwnai 2 number je borokno no nini kosto ni jora nini logi tongnai obono kubui bigarani nukhungo gwnangni borok rok beraina phaikha hingkhe bigarani nukhungni borok rok belai ni khushi iya gwnangni nukhungni borok rokni ro bigara bukhungni borok rok beraina thangkhe gwnangni nukhungni borok rok belai no gwnangni nukhungni borok rok tekto wngjago saltham no borok rok care khainai puila no 1 number nini achaima sal 2 number nini kaijakma sal 3 number nini thweimani sal chini langmao bebak nobar koto chini hamyani bagui phaiya waisa wuisu chini langmani sal bebak srai bo khairi mano duniyani borok nini bagui tamo sanani redi nung nini mangno se puran khaidi thalsa duniyani borok nini yakung yaphatala kalai nono mak khulumnai nung bwswk birmano tong nono kebo naina phagila nung waisa swk bwkha khulugui mwnai redi nini ukulugo borok kubang mano hamya sanai tongnai sak no kaham khainani barja sak no nana nango nini hamya jorao kebo no kaham khainani phagila paithago jotono no hambai hiniko kwcharo tini norokni subscribe khaima bai like khaima bai share khaima bai comments khaima bai ang tini bwkha bajai phaio norokni bagui video khainani norok ano stebo support khaitongdi ani channel bai jikon bo norok ano bwkha bai no support khaitongjari norok ano chajakhe comment khaisadi bahai nangjakhe video norokni bagui ang bwskango tebo kaham khainani try khaitongo norok ano hamjakhe please like kaisa subscribe kaisa rikamang thani comment khaisadi norok video bahai nangjaka ba naithokjakeda nei comment kaisa kamang thangni।